Krishna Katha here, and actually we don't want to miss it because the reason is we feel like you are in Thailand when we give this class, and we feel like you are in our place because mostly Thai devotee here, and we really don't want to miss it. We feel like you are here. But at the same time, 7 o'clock is we do this Gaura Arati and this, and sometimes we always miss at least half of the Katha. So on this particular day, is it skip the Gaura Arati and just listen, attend the class? Or can we do a little bit earlier the program and join on time? What do you suggest? Well, you have to ask Archana, and Archana's working, she has a job, she has to come home from work. So she's the translator, so it has to be suitable to her. And, it has to be arranged by the devotees there when it's convenient for them. I don't know. When do other people give the class? Is Kavi Chandra Swami still giving class? Yes, Guru Maharaj. Same time. Yeah, it's the same time. You see, it's the same time for everyone. Anyway, it's recorded. You go to RT and you can come back and watch the recording. Okay, Rajasuya Prabhu? Okay, Guru Maharaj, thank you. Whatever you miss, you can get in the recording. Yes, that's also good. And actually, the life is better because then you can ask questions, and well, we have questions are there. You can always get the chance to ask questions. Your arti is finished. Okay, Guru Maharaj, thank you. Okay. Any other questions? Yes, Guru Maharaj, from Yuna Mataji. Yuna, yes, Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all Guru Srila Prabhupada. The question is, how can we hear the voice of Super Soul? You hear the voice of the Super Soul through the spiritual master. The spiritual master is the external manifestation of the Super Soul. คำถามของมัตจีนะคะถามว่าเราจะสามารถได้ยินคำพูดขององค์ปรมาตมาที่อยู่ในใจของเราได้อย่างไรปรมาตอบว่าเราสามารถได้ยินท่านได้ผ่านทางพระอาจารย์เพราะพระอาจารย์เนี่ยเป็นรูปในเชิงแบบว่าเราสามารถเห็นได้พูดคุยได้ Spiritual master means Srila Prabhupada, the founder Acharya. When you read his books, that is Krishna speaking to you as a super soul. พระอาจารย์ทิพย์ก็คือหมายถึงศิลปะพานะคะหรือเราก็สามารถฟังจากท่านได้โดยการที่เราเนี่ยอ่านหนังสือของท่านซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นคำสอนที่องค์พระราชาเนี่ยพยายามจะบอกเรา So, yes, Krishna is speaking to you from the heart, and the spiritual master is externally, he's speaking to you also. He's externally speaking to you. He's the representative of the Super Soul. So actually there's no difference between what the heart is saying and what the spiritual master is saying. เพราะฉะนั้นคำพูดขององค์อภิวิญญาณที่เราจะสามารถแบบว่าจับต้องได้หรือว่าได้ยินได้ก็คือในรูปของพระอาจารย์ที่เป็นตัวแทนค่ะที่จะพูดหรือว่าสื่อสารมาให้กับเราตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะสามารถแบบสัมผัสได้ But you have to be careful. We have to be very careful when the mind is speaking and when the heart is speaking. So the super soul in the heart speaking is different from the mind speaking. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่องค์อภิวิญญาณพูดหรือว่าจิตใจของเราพูดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสลับได้ไปเป็นการเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องมั่นใจว่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่องค์อภิวิญญาณพูดไม่ใช่จิตใจของเราพูดเอง So we want to hear from both.
You should confirm the feeling of the heart with the words of the spiritual teacher. เพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องแบบว่าฟังคำพูดของพระอาจารย์ทิพย์ And the words of the spiritual teacher are confirmed by sadhu and shastra. แล้วก็คำพูดของพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าก็สามารถดูได้จากซาดูแล้วก็ศาสตราก็คือพระเวท So we don't say just only hear from the guru, we say hear from the sadhus, the holy man, and hear from the shastra as well. And then you can be sure what you're hearing is true. เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่จะฟังจากกูรูอย่างเดียวเราจะต้องดูว่าสิ่งที่กูรูพูดเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันที่ซาดูหรือว่านักบุญท่านอื่นพูดแล้วก็เป็นสิ่งเดียวกันที่พระเวทเนี่ยได้แนะนำไว้ So it's important, all three, sadhu, shastra and guru. เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้เนี่ยถือว่าจะต้องไปในทางเดียวกันก็คือพระอาจารย์ทิพย์พระเวทแล้วก็ซาดู You don't just have shastra and no sadhu or guru. And you don't just have guru and no sadhu and shastra. You have to have all three. เพราะฉะนั้นไม่ควรมีช่วงไหนที่เราจะเอาแค่สิ่งเดียวอย่างเช่นเราจะเอาแค่ศาสตราหรือว่าพระเวทโดยไม่เอากูรูแล้วก็ซาดูหรือว่าเราจะเอาแค่กูรูโดยไม่เอาซาดูแล้วก็ศาสตราแบบนี้ไม่ควรทำสามสิ่งควรไปด้วยกัน So Krishna is the super soul in the heart, and Krishna speaks the Bhagavad Gita. So when you read the Bhagavad Gita, you also get the words of the super soul. เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านพระพุทธคีตาเนี่ยเราก็จะได้ยินนะคะคำสอนขององค์อภิวิญญาณหรือว่าคำพูดขององค์อภิวิญญาณ Krishna himself speaks the Bhagavad Gita, and Srimad Bhagavatam is about Krishna. แล้วคริชนาเนี่ยทรงตรัสพระพุทธคีตาแล้วก็สรีมัดภกวตัมเนี่ยก็คือคริชนา Srimad Bhagavatam is spoken by the great sages, by the sadhus, in glorification of Krishna. สรีมัดภกวตัมเนี่ยเป็นพระเวทที่พวกสาธุเนี่ยกล่าวถึงการสรรเสริญคริชนา So we don't just only worship the super soul, we worship all the manifestations of Krishna. เราจะไม่ได้บูชาองค์อภิวิญญาณอย่างเดียวแต่ว่าเราจะบูชาทุกภาคแบ่งแยกของคริชนา The absolute truth comes in three different forms: Brahman, Paramatma and Bhagavan. สัจธรรมสูงสุดเนี่ยจะมาใน3รูปแบบก็คือบรหมาปรมัตถ์มาแล้วก็บากวาน So we want to hear from all of these. We want to hear about Krishna as the Bhagavan. We hear also as the super soul, and we should understand also the Brahman. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราจะต้องรู้ทั้ง3ข้อนี้ก็คือเราจะต้องรู้ถึงองค์พระขวานสูงสุดว่าเป็นคริชนาเราจะต้องรู้ถึงองค์อภิวิญญาณที่อยู่ในใจเราจะต้องรู้ถึงบรหมานด้วยเช่นกัน So Krishna appears in all these different forms. คริชนาเนี่ยทรงปรากฏในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป And he's speaking to us, guiding us. แล้วคริชนาก็พูดกับพวกเราแบบนำทางให้กับเราผ่านทางช่องทางนี้ช่องทางเหล่านี้ As a super soul, he's guiding us in this material world, life after life. ในรูปขององค์อภิวิญญาณพระองค์ทรงแนะนำทางเราตอนที่เราอยู่ในโลกวัฏชาติแล้วชาติหลัง He wants us. He's trying. The super soul is there to guide us, to get us out of this material world. ช่วยเราให้เราเนี่ยออกไปจากโลกวัตถุนี้ And the spiritual master, spiritual teachers are also trying to help us to get out of this material world. แล้วก็พระอาจารย์ทิพย์ของเราก็เป็นบุคคลที่ช่วยเราให้ออกไปจากโลกวัตถุนี้เช่นกัน
So you hear from the spiritual teachers, and you also confirm with what they're saying, with the Shastra and the words of other holy teachers. เพราะฉะนั้นเราก็สามารถฟังคำขององค์อภิวิญญาณผ่านทางพระอาจารย์ได้แล้วก็ดูว่าเป็นสิ่งเดียวกันกับที่พระเวทแล้วก็นักบุญท่านอื่นกล่าวด้วยเช่นกันหรือเปล่า Okay, any other question? ใครมีคำถามอะไรไหมคะVaishnavi Mataji, yeah, she said she have one. Hare Krishna Guru Maharaj. Today it's interesting to know that if we hear Rasa Leela from Mayavadis, we will get more lusty desires. But if we hear the Rasa Leela from the right person, then we will lose our lusty desires. What I want to confirm my understanding is like this Rasa Leela is shown by Krishna to the fallen souls because he wants to give us an idea that there is this kind of relationships in the spiritual world and for us to lose attraction for the sex pleasure in the material world. Is it right, Guru Maharaj? Yes, Archana? Yes, sir. เพราะฉะนั้นมาตาจีนะคะก็ถามว่าอันนี้เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันดีที่มาตาจีได้รู้แล้วว่าชีวิตทิพย์เนี่ยราสลีลาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ยินโดยแหล่งที่มาที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้ความตัณหาที่เรามีในใจเนี่ยลบเลือนไปแต่ถ้าเกิดเราฟังจากมายาวดีเนี่ยมันจะทำให้ตัณหาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วมันจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันจะเข้าใจถูกไหม Yes, we have to understand that the lusty desires are like a disease in the heart. ใช่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าความต้องการความตัณหาที่เรามีเนี่ยมันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรามีในใจของเรา And when we hear the Rasa Leela, we have to hear it in such a manner that we can properly understand what is being explained to us. แล้วในการฟังราสลีลาเนี่ยเราจะต้องฟังแบบว่าฟังด้วยความระมัดระวังแล้วก็เพื่อการเข้าใจที่ถูกต้อง Just like we heard that the gopis went to dance with Krishna in their spiritual bodies. เหมือนกับที่เราได้ฟังตอนที่ว่าคริชนาเนี่ยพวกโกปีเนี่ยไปเต้นกับคริชนาในร่างทิพย์ So we should understand we also have a spiritual body. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าเราก็มีร่างทิพย์เหมือนกัน We have to think more about our spiritual body than about our material body. แล้วเราจะต้องคิดถึงร่างทิพย์ของเราเนี่ยให้มากกว่าร่างวัตถุ So if we hear the Rasa Leela from the devotees, they will explain clearly the position of Lord Krishna and how it's different from our position. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะฟังเกี่ยวกับราสลีลาจากสาวกเนี่ยพวกเขาจะอธิบายให้เราฟังอย่างดีว่าตัวเราเนี่ยต่างจากพวกโกปีอย่างไรว่าดวงวิญญาณอย่างเรา These gopis who were dancing with Krishna and Rasa Leela, they were not ordinary souls, they were great souls. พวกโกปีเนี่ยที่เต้นรำกับเต้นราสลีลากับคริชนาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ And they had performed many pious activities to come to that position, to be gopis. แล้วเขาก็มีได้ทำกิจกรรมที่เป็นบุญมามากได้ปฏิบัติมากจนได้มาถึงระดับนี้ And they're very humble. They've taken their birth in the family of the cowherd people. แล้วเขาเนี่ยก็มาเกิดในครอบครัวของคนเลี้ยงวัวซึ่งมีด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน
So they're living in the village, taking care of the cows and doing simple service for the pleasure of Krishna. เขาก็ทำแบบว่างานในการเลี้ยงวัวดูแลวัวแล้วก็ทำการรับใช้แบบบานๆเพื่อที่จะทำการรับใช้คริชนา But if we hear this Rasa Lila from Mayavadis, they will give all kinds of interpretations. They will explain it in a very different way. แต่ถ้าเกิดว่าเราให้พวกมายาวดีมาบรรยายตรงนี้เนี่ยเขาจะบรรยายไปในอีกลักษณะ We are saying Krishna is the master and we are all his servants. They will not say. เราจะบอกว่าคริชนาเนี่ยเป็นเจ้านายของเราทุกคนพวกเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์แต่ว่ามายาวดีเขาจะไม่อธิบายแบบนี้ They will explain everything in a very different way. They'll give everything different meanings, their own meanings. They will not explain as we explain. แล้วก็เขาจะไม่อธิบายอย่างให้เราเข้าใจได้อย่างถูกต้องเขาจะเอาไปอธิบายในอีกรูปแบบนึง So it's very dangerous for us to hear from the Mayavadis. เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับเราที่จะฟังจากพวกมายาวดี Because people will think, I can also become Krishna. เพราะผู้คนเนี่ยจะเริ่มคิดว่าฉันก็เป็นคริชนาได้ And I can also dance with my gopis. ฉันก็เต้นกับพวกโกปีของฉันได้ So they will bring everything to a very low level. They will not be pure anymore. เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาจะเอาไปในแบบที่ต่ำไปแล้วมันจะไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป Remember, we said when Krishna was dancing Rasa Lila with gopis, Krishna was 8 years old. จำได้ไหมคะตอนที่เราบรรยายไปว่าตอนที่คริชนาเนี่ยเต้นราสลีลากับพวกโกปีเนี่ยพระองค์อายุเพียงแค่8 ขวบ So we have to understand everything very carefully. เราจะต้องเข้าใจทุกอย่างเราต้องพยายามเข้าใจด้วยความระมัดระวัง And not go astray, not get into the, not speculate, not imitate. แล้วก็ไม่พยายามแบบว่าลอกเลียนแบบหรือว่าไม่คาดคะเนไปเอง We want to give all respect to Lord Krishna. แล้วก็ให้ความเคารพเนี่ยต่อคริชนา And we should have respect, the great respect also for Krishna's gopis, because they're very great devotees. แล้วเราก็เราจะต้องให้ความเคารพต่อสาวกของคริชนาด้วยเช่นกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นสาวกที่ยิ่งใหญ่มาก So sometimes people take this Rasa Lila to be something very cheap, and they will paint pictures and they'll make it very, very low, very obscene, almost, very impure. แล้วบางครั้งเนี่ยผู้คนเนี่ยก็จะเอาราสลีลาตรงนี้เนี่ยไปวาดรูปแต่ก็จะไปวาดในรูปแบบที่มันไม่บริสุทธิ์หรือมันแบบว่าไม่ดี They'll show the gopis, and they'll always show them, they'll have them drawn like women with big breasts, swollen breasts, and very sensual figures. เขาเนี่ยจะไปเอาพวกรูปของโกปีเนี่ยไปวาดแบบว่ามีอกใหญ่ๆแล้วมันยิ่งทำให้แบบว่ารู้สึกแบบเห็นแล้วเป็นอะไรที่เป็นกระตุ้นตัณหาเขาจะไปทำแบบนั้น So they completely destroy the purity of this pastime. แล้วเขาก็เลยมันก็เลยทำให้ความบริสุทธิ์ของลีลานี้เนี่ยเขาทำลายความบริสุทธิ์ของลีลานี้ไปโดยสิ้นเชิง What is the highest thing in the spiritual world is the lowest thing in the material world. อะไรที่มันเป็น
สิ่งที่สูงสุดในโลกทิพย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต่ำสุดในโลกวัตถุ The highest pleasure in the material world is the lowest thing in the spiritual world. แล้วก็ความสุขสูงสุดในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันก็เป็นความสุขที่ต่ำที่สุดที่โลกทิพย์ Just like to be a sweeper in the material world, that's considered low. เหมือนกันในโลกวัตถุถ้าเกิดคนกวาดถนนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้เนี่ยต่ำ But in the spiritual world, the sweeper is the highest position. แต่ว่าในโลกทิพย์เนี่ยต่างกันใครที่มีโอกาสที่จะได้ทำการรับใช้ในการกวาดเนี่ยถือว่าเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ The spiritual teacher is like a sweeper. He will sweep out all the nonsense, all the garbage. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคนกวาดขยะในใจในจิตใจของลูกศิษย์ที่เต็มไปด้วยความต้องการทางวัตถุ And the highest thing in the material world, people are thinking that pleasure with the opposite sex, illicit sex, they're thinking this is pleasure, but that is the lowest thing in the spiritual world. และความสุขสูงสุดในโลกวัตถุที่ผู้คนคิดกันก็คือความสุขที่ได้จากเพศสัมพันธ์ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นความสุขที่ต่ำสุดในโลกทิพย์ So actually to understand Rasa Lila, first one should understand the preliminary knowledge that we're not the body, that we're all souls. ก่อนที่บุคคลเนี่ยจะมาทำการเข้าใจกับในลีลาส่วนของราสลีลาเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายแต่ว่าเป็นวิญญาณ If one has not understood clearly that the fact that we're not the body, that we're a soul, then it will be very hard for us to understand the position of Krishna. ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มาถึงระดับความเข้าใจที่ว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ว่าเป็นดวงวิญญาณที่เป็นทิพย์เนี่ยมันจะทำให้เข้าใจลีลาทิพย์อันนี้ของกฤษณาได้ยาก And without understanding the position of Krishna, we'll never understand Rasa Lila. แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจถึงตำแหน่งพื้นฐานของกฤษณาเนี่ยตำแหน่งพื้นฐานทิพย์ของกฤษณาเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจราสลีลา Because Rasa Lila are the pastimes of the Supreme Personality of Godhead. เพราะราสลีลาเนี่ยเป็นเรื่องราวลีลาของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า Something for us which we can hear about, but we cannot imitate. เป็นบางสิ่งที่เราเนี่ยสามารถฟังได้แต่ว่าไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ Because we're all envious of Krishna. That's why we're in the material world. เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็อิจฉาคริชนาด้วยกันเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นต้นเหตุให้เราเนี่ยมาอยู่ในโลกวัตถุ When we try to imitate Krishna, we try to take Krishna's position and do like Krishna does. เพราะเราเนี่ยพยายามที่จะอยากมีตำแหน่งเหมือนกับคริชนาแล้วก็อยากจะทำแบบที่พระองค์ทรงทำ Then we get more and more problems. And then you stay in the material world and you take a lower birth. เราเลยทำให้เราเนี่ยต้องมีปัญหาเราเจอกับปัญหาแล้วก็มาเกิดในโลกวัตถุแล้วก็เกิดในสิ่งชนชั้นที่ต่ำไป Mayavadis, they become trees or they become a mountain and stand as a mountain. มายาวดีเนี่ยชาติต่อไปของเขาคือเขาจะได้เกิดเป็นต้นไม้หรือว่าเกิดเป็นภูเขา Okay, Hare Krishna. Anything else? No other questions? No Gurudev. Okay, so thank Archana very much for translation. Thank you Gurudev. Thank you. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Yeah.